Tu ventilador ya no funciona bien. Haz lo siguiente para ensayar si el capacitor está bueno o está malo. Desarma todo el ventilador. Hazle una buena limpieza y corta los cables que van del capacitor hacia el motor. E instálale otro capacitor con el ventilador prendido. Si te prende, ese fue el problema. Cambias el capacitor y vuelves y armas el motor. Y te queda excelentemente bien. Siempre verifica que sea la misma capacidad